Może, a takie maleństwo było, siadało na tym kampu. Na każdej trzeba usiąść. Ta jest wielka, słuchaj, ta jest dobra. Z urzędu pracy. No, sławetny bilet. Tak, tak, dokładnie. Jajko, coś z negatywnego to sobie przypomnieć. A nie, ja od razu Tak? skojarzyłam. A ja nie skojarzyłam. Ja czasami mam takie właśnie, że widzę twarz i tak stoi. Taki dzień.